Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Kara Kartini dan bersama saya dalam rancangan Revolusi Rasa. Pada waktu sekarang ini, Kara sedang berada di pusat pelbagai barang ataupun lebih dikenali sebagai pasar malam. Sebab saja pasar malam, tentu kita ni tahu bahawa inilah tempatnya dan para pelancong pun tahu di sinilah tempat kita ni mencari makanan yang murah meriah. Dan di setiap episod, kami akan menunjukkan bis kita cara penyajian yang lebih mudah mengikut keperluan masa tanpa menjejaskan atau mencacatkan khasiat sebenar masakan tersebut. Assalamualaikum. Ni apa ni? Apa ni? Di samping itu, kita ni juga akan dapat mengetahui asal-usul masakan tersebut dan mengetahui dari mana ianya berasal. Dalam episod kali ini, kami akan bawakan anda satu masakan yang dikatakan berasal dari Asia Tenggara, gugusan Nusantara. Juga dikatakan berasal dari Terengganu, Malaysia. Laksam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari mana ke ni laksam ni, Uncle? Laksam ni asalnya, kalau asalnya tu dari Terengganu, dari Kelantan. Makan sebab Pantai Timur lah. Pantai Timur. Makanan Pantai Timur. Cara penyediaannya macam mana ni, Uncle? Lama kah? Penyediaannya ni dia bulat-bulatnya ni mie kita buat daripada tepung beras. Tepung beras kalau satu paket tu lebih kurang dalam 30 minit. Lama lah Lepas tu dia ada kuahnya ni. Kuah lagi? Dia ada kuah. Ni. Kuahnya ni daripada ikan. Hari ni kita pakai ikan mackerel. Tapi bahannya boleh dapat sini lah. Semua ada. Tapi penyediaannya memang lama lah, Uncle lah. Masa lebih kurang sejam setengah ke 2 jam. Tengok Lama keadaan. Bakara maulah. Aku mau satu, Uncle. Mau satu. Okey. Bunda. Kara. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa khabar Bunda? Alhamdulillah. Macam mana tang? Dari mana? Kara ni jalan-jalan lihat-lihat. Dia lihat apa? Sayur apa ni? Ni laksam. Apa ni? Oh, laksam. Lain kali kalau kan makan laksam ni. Bunda boleh masakan ni. Bunda batah ni sekejap ganyan ni membuat ni. Awak kan Bunda pandai menginovasikan resepi. Benar. Bunda ada resepi tersendiri untuk laksam ni. Mau Bunda, Kara mau. Mari ke rumah Bunda, ke rumah Bunda. Mari. Bunda. Alhamdulillah. Nah, bahan-bahan pun nampaknya sudah tersedia. Jadi, apa lagi Bunda? Tadi mulakan? Baiklah. Mula-mula Bunda akan perkenalkan dulu bahan-bahan yang kita perlukan untuk membuat laksam ya. Yang pertama mesti ada ikan bakulan. Kemudian kita hendak membuat mie daripada tepung beras dan tepung biasa. Kita membuat sedikit perubahan. Kita yang telah diinovasikan. Mie tiaw. Ini mie tiawnya yang sudah celur dengan sedikit air panas. Kemudian ini adalah bawang putih, bawang merah yang sudah di blender. Halia. Yang ini garam,
Garam, Yang ini cuka, cuka, serbuk perasa. Yang ini santan pekat. Santan pekat. santan pekat Santan pekat. Yang ini asam glogor. Ini mesti ada nih ya. Serbuk Wajib. lada hitam. Serbuk lada hitam. Ini wajib Bonda. Wajib Kalau ada. nada memang Rasanya bukan kurang. Bukan juga indah laksama tuh, kayaknya rasanya kurang. Rasanya Kemudian kurang. yang ini susu cair. Bonda Susu gunakan cair. susu cairan ini supaya santan ini ya punya rasa tuh naik, bangkit rasanya. Kemudian ini juga salah satu bahan yang penting ah. Ini adalah Apa bunga ni, kantan. Bunda? Bunga apa? Kantan. Kemudian yang ini adalah untuk kita nih makan nanti sama-sama laksam kita nih sayur kacang yang sudah dihiris, kemudian timun. Timun juga kita hiris, cuci bersih kemudian hiris. Kemudian yang ini ladanya, nanti kita nih ladanya nih kita nih boleh ditumbuk ataupun kita nih blender. Kemudian yang ini adalah limau kasturi ya, semua kenal lah. Kasturi. Yang ini limau kasturi untuk kita makan nanti dengan laksam kita nih. Selalu Dan salah satu bahan lagi yang penting dan menyedapkan laksam kita nih, ini namanya daun Apa ni? kusum. Jadi mula-mula apa yang mesti kita buat, ini ikan ini mesti direbus. Kita masukkan ini ya asam glogor. Asam glogor. Dan juga terlalu banyak. Kalau Asal banyak? saja ya ada sedikit rasa asamnya. Okey. Kemudian kita masukkan garam. Ini garam. Jangan terlalu banyak garamnya, sedang-sedang. Ini garamnya. Kita masukkan garam. Bunda suka merebus sebab air daripada rebusan ini nanti Bunda akan buat untuk kuahnya. Nanti kita nih ambil isi ikan itu dibuang tulangnya, sampai habis benar-benar sampai tulangnya. habis tulangnya. Jangan ada tulang benar. Sampai langsung ada tulang. Ada tulang kemudian di blender. tu Baru kita akan lagi. masak sekali lagi untuk kuahnya, kuah laksam kita nih. Baiklah Auda, inilah dia tadi ikan bakulan yang telah pun direbus selama 20 minit. Dan sekarang ini sudah pun siap dibersihkan. Bonda, tulang-tulangnya pun sudah tadi buangkan, sudah tadi pisi-pisi tadi. Jadi ini Bonda, apa lagi langkah seterusnya ni? Jadi langkah seterusnya kita akan blender isi ikanannya. Anu lagi kisar. Akan dikisar sampai ya benar-benar halus. Sampai lumat. Sampai ya benar-benar lumat. Jadi kita akan masukkan ke dalam blender ni lah. Kita masukkan. Ini masukkan dia punya ikan saja kan ni Bonda ataupun ada lagi bahan lain kan ni masukkan? Kita akan campur dengan ia punya santan pekat. Santan ni masuk. Kita blender dengan santan. Okey. Kita jangan masukkan habis, kita masukkan separuh dulu. Separuh. Cuman ya. Jadi kita akan blender. Jadi Bonda memang lama sedikit sebab Bonda mau ia benar-benar hancur sebab ia kadang-kadang ada tulang ikan, ada apa. Jadi bila sudah macam ini, kita masukkan campur balik di sini kuahnya tadi. Masukkan ke dalam Kuahnya tadi yang air bagas ikan yang rebusan. direbus tadi. Rebusan ikan tadi ya. Atau kalau kita mau mie itu kalau 2 kilo, kalau 2 kilo, mie-nya tu pun mesti kita pakai 2 kilo juga. Sukatannya ni mesti sama dengan airnya. Kalau kita kan pekat lagi, tambahkan saja lah santan lah. Tambah lagi Santan. Tapi kalau Bonda untuk menaikkan rasanya tuh biasanya Bonda campur dengan susu. Susu. Susu cair. Bahan seterusnya kita campurkan asam glogor satu. Lebihan tadi. Kemudian kita campurkan bawang-bawangnya tadi. Ini bawang putih, bawang merah, halia sedikit. Halia. Yang sudah di blender. Yang sudah siap dikisar. Okey. Habiskan ya, alang-alang sayang. Kemudian kita juga masukkan sedikit baunya Bonda. Kita masukkan sedikit garam. Garamnya kalau boleh biar kurang dulu Jangan lebih. Pasal kalau lebih kalau sudah masin takut terlebih masin. payah kita nih. Biar dia kurang.
Jadi untuk kesihatan jiwa, Untuk kesihatan kurangkan jiwa. dulu masin, sekarang lagi merasa. Ada orang Ngam. suka campur serbuk perasa. Ah, Ada orang dah suka, tapi kalau bonda campur sedikit. awe kalau Kara pun, Ah. kalau dah ada sebut perasan, jadi dah pandai masak bunda. Campur sedikit lah, ambil anunya. Kemudian yang ini adalah serbuk lada hitam. Ada hitam tadi. Ia ndak padasnya, Indah. padasnya, padas sadang nih. Pedas-pedas manja. Padas manja nih Pedas namanya. manja. Okey. Dan mesti di rata-ratakannya. mari. Biar yang Rata-ratakan. rata. Kalau macam mau lebih sedikit rasa padasnya, tambahkan lagi. Ini warnanya sudah cantik. Wow. Oke, kemudian kita ada orang yang mau menyampurkan ini selajur daun kesuman nih. Ya kan waktu yang makan sekarang baru yang menaruh. Tapi kalau bagi bonda suka campur terus sebab ia wangi. Okey, jadi daun ni ia boleh dicampur awal ataupun Kemudian ada orang yang dah semasa suka campur. dihidangkan. Semasa dihidangkan. Tapi bonda mau ia wangi ya. jadi Undi. kalau mau wangi lebih indah masukkan awal. Masuk. Tapi ani indah bonda campur awal. Pasal kadang-kadang apa namanya nih? Daun Daun apa bunga ni? kantan nih. Kantan. Kadang-kadang ada orang dah suka makan. Mun bonda ndak. Sebenarnya kalau ikut bandar-bandar ini macam ubat jual lah. Ada macam ubat khasiatnya. jual. Okey. Jadi ani kita sudah campur. Dicampur. Cantik masaknya. Oi. Pekatnya cantik wangi, baunya wangi, ada tercium bauan itu Bau-bau yang boleh menaikkan rasa lapar. Dan baunya. kita boleh tambah satu cawan susu. Okey, alhamdulillah. Dan kita akan uar sama ya sampai ya benar-benar macam pekat. Kalau keluarga bonda makan dengan Dengan ambuyat. ambuyat. Boleh kita ha? makan. Kuah Makan dengan- yang laksam ni boleh dimakan dengan ambuyat. Ambuyat. Menarik sekali. Tapi ambuyat itu kita biar sajok sedikit dulu. Sejuk sedikit. Sajok sedikit artinya dapat kita pakai sudu tuh. Di Makan dengan sudu. Kemudian ambuyat itu taruh dalam mangkuk, kita tumpahkan kuahnya. Wow. Bari ladanya tadi. Mesti Kara cuba ni. Parakan asam limaunya. Allahu Akbar. Ini Bonda. baunya sudah harum. Kita boleh rasalah asamnya karang, garamnya karang. Boleh kita rasa. Kepekatan kuahnya ni pun sangat nampak sekali. Memang nampak sangat-sangat menyelerakan. Nampak sedap sangat ni bunda. InsyaAllah. Dah sabar ni Kara akan rasa. Jadi dalam rancangan ni bukan setakat Tani mau tahu saja apa hidangan yang boleh Bunda Sunjan kongsikan dengan Tani, tapi beberapa tips juga. Jadi dah rugi ya Tani hari ini bersama dengan Bonda. Alhamdulillah Bonda, sekarang ni ada baiknya kali kami mau tahu macam mana cara penyajian hidangan laksam kuih tiaw ni. Okey, alhamdulillah. Kita akan ambil mie-nya dulu. Mi kuih tiaw tadi Mie kuih tiaw, kita gunakan mie kuih tiaw. Ini terserah berapa banyak yang kita mau. Kemudian bolehlah kita meletakkan sedikit dia punya timun. Kita letakkan sedikit timun. Kemudian kita tabur sedikit bunga kantanan ya. Sedikitlah, jangan banyaklah. Kemudian kita letakkan asam limau kasturian ya. Kemudian kita masukkan kuahnya nih. Ya Auda, inilah dia laksam kuih tiaw yang telah pun diinovasikan oleh Bonda Sunjan. Baiklah Auda, di setiap episod kami akan menunjukkan kepada bis kita bukan satu saja hidangan ya Bonda, tapi ada dua hidangan yang juga tidak kurang menariknya hasil inovasi Bonda Sunjan. Untuk mengetahuinya, kita akan ke segmen seterusnya. Kita masih bersama lagi dalam rancangan Revolusi Rasa.
Dan kini sampailah kita ni dalam segmen yang kedua. Masih bersama dengan Bonda Sonjan dengan resepi yang berinovasi, dan kali ini Bonda Sonjan akan menunjukkan tadi satu juadah untuk pencuci mulut. Bah Bunda, tanpa buang masa lagi. Okey, saya akan perkenalkan bahan-bahan yang kita perlukan untuk membuat bubur jelita. Yang pertama cendol pandan. Kemudian kita juga menggunakan pisang Sabah yang sudah dipotong-potong macam ni. Kemudian sedikit gula, susu cair. Kemudian kita juga menggunakan gula melaka yang telah dihiris-hiris. Kemudian sedikit garam untuk menimbulkan rasa nanti. Kemudian ini adalah isi kelapa muda yang masih ada lemak-lemaknya nih. Isi kelapa muda ni. Bukan yang dalam tin Bonda. Bukan. Itu lain tu. Ini yang kelapa yang segar tu. Benar-benar asli. Okey. Kemudian kita juga menggunakan kurma. Kurma apa jenis sajalah. Dicuci, dipanggal 2, dibuang bijinya. Kemudian ini biasalah ya, ubi ungu. Dan seperti biasa dalam setiap bubur mesti ada pandan. Dan yang paling penting sekali mesti ada santan kelapa. Dan di sebelah sini saya telah sediakan periuk ini dengan air di dalamnya. Jadi mula-mula kita kena masukkan yang ini lah. Yang ini. Dan kita kena rebus. Kita masukkan ubinya. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian kita biarkan ia mendidih dan separuh masak. Kita rebus, kita masukkan daun pandan. Biar dia wangi. Baru sirap sedikit. Daun pandan ini mesti disimpul cuma ni ke Bonda? Mesti disimpul supaya senang nanti kita keluarkan. Okey. Bonda. Kita tutup sama ya. Kita tutup. Biar dia separuh masak nanti, baru kita akan masukkan lain-lain bahan. Sebab lain-lain bahan ini ia memang sudah lembut. Yang tidak perlu lama-lama direbus, takut hancur macam pisang yang ini. Kurma ini biarpun mentah dapat dimakan kan. Kemudian baru masukkan gula dan yang lain-lain bahan. Bisa sekarang baru kita masukkan santan. Sebab santan ini kalau awal dimasukkan pecah ya, kalau ya luan lama. Baiklah Bonda. Nama pencuci mulut ini bubur jelita. Namanya pun memang jelita. Sejelita chefnya ni. Jadi Kara mau tahu sebenarnya dari mana nama bubur jelita ni tercipta. Sebenarnya bubur jelita ni memang sudah biasa Bonda masak untuk keluarga Bonda di rumah lah. Jadi sebata-bata ni bila masak bubur ni rasanya memang nyaman. Nyaman. Ada yang merijek lah. Ada. Jadi Bonda memikir kalau Bonda beri nama yang lain-lain itu kan sudah kebanyakan sudah kena ambil. Sudah kena ambil. Jadi Bonda fikir ini Bonda cakap cendolan ini pun cantik juga. Yang ini pun rasanya sama yang ini pun sudah dicampur. Kombinasinya memang nyaman kan? Ngam. Jadinya Bonda ini bubur jelita lah. Bubur jelita. Macam itulah. Macam itu. Bonda nampaknya usulnya macam mendidih ni Bonda. Kita lihat dulu kalau ia sudah separuh licah, jadi kita boleh masukkan bahan-bahan yang lain. Jadi ia sudah separuh licah. Sekarang kita boleh masukkan gula. Tapi kita masukkan gulanya jangan terlampau banyak juga, sedikit kita masukkan, takut lebih manis. Sudah kita masukkan gula biar yang gulanya tu cair juga sedikit. Kemudian kita masukkan pisang. Kita masukkan pisang Sabah. Pisang yang lain-lain boleh juga, tapi kalau Bonda yang nyaman pisang ini lah. Sekarang kita masukkan kurma tadi kurma ini kita masukkan. Kurma ini memang nyaman nih. Kita masukkan kurma, aroma bawang pandan. Wangi nih. Kemudian kita masukkan sedikit gula ni lah. Jadi ini jangan terlampau manis lah. Sedang-sedang lah manisnya tu. Sedang-sedang manis. Baguslah tadi tambah manis ni dalam senyuman. Kurangkan manis dalam makanan. Kurangkan sikit dalam makanan. Okey, ya Auda. Sekarang ni pisang yang tadi tunggu tadi yang mesti masak ni. Sudah pun masak. Lepas ni lepas ni kita dapat masukkan cendolnya ni, cendol pandan
Kita akan masukkan cendol pandan dan diuar terus. Harus Uar terus. Cendol pandannya. Pasal cendol pandan ini ndak perlu lama-lama, ya memang sudah masak. Kemudian lepas satu kita boleh masukkan isi kelapa muda. Isi kelapa muda, airnya dibuang. Dibuang, jangan dimasukkan. Jangan masuk sekali. Ini pun ndak perlu lama, pasal ini memang sudah masak kan. Ini memang lembut. Lepas satu kita masukkan sedikit susu lah dulu. Susu cair. Uar terus. Berhenti, tunggu sekejap. Warna dia memang macam ini ya. Lepas satu baru kita masukkan santan pekat. Kalau ubinya tuh sudah licak, macam mana ya? Kita mesti cepat-cepat tutup apinya. Pasal dia pandai nanti. Apa itu? Ya nanti pandai pecah. Ya masih ada panasnya, masih ada. Nanti pisangnya tuh akan tambah licak. Oke. Selepas ini biar dia sedikit boleh kita rasa lah. Baiklah Auda, bubur jelita sekarang ni sudah pun siap. Jadi Bonda, apa kata Bonda tunjukkan lagi cara menghidangkannya. InsyaAllah cara menghidangnya mudah saja. Jadi pandannya jangan diikutkan jangan dimasukkan Jangan dimasukkan. Kita ambil pandannya saja. Kemudian seperti biasa kita taruhlah sudunya macam ini. Macam itu. Kita hiasi layar macam ini. Baiklah Auda, nampaknya bubur jelita sudah pun siap dan inilah dia resepi yang telah pun diinovasikan oleh Bonda Somjan. Jadi mudah-mudahan bis kita bolehlah mendapat manfaat dari resepi ini tadi dan bolehlah mencubanya di rumah. Okey, Bonda, apa kata tadi ke ruang makan untuk segmen yang saya gemari? Alhamdulillah, tibalah sudah segmen yang Kara nanti-nantikan, iaitu makan. Betul, Bonda? Betul. Okey, kalau tadi Tani sudah lihat cara menghidangkannya, penyajiannya, dan sekarang ni tiba masanya Kara mau rasalah laksam dan juga bubur jelita. Boleh? Boleh, silakan. Alah Bonda lah kau kan, Kara dia pandai. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi Bismillah. Okey, banyaknya Bonda. Dengan kuahnya. Okey. Boleh rasa. Boleh rasa Bonda sekarang. pun akan mendengar juga macam mana pendapat Kara tentang laksam manik yang yang Bonda buat dengan menggunakan mie kuih tiaw. Laksam manik, kalau tadi ikut yang punya resepi yang asli Bonda, lama lagi ni pasalnya memerlukan mie yang perlu dikukus terlebih dahulu. Tapi yang ni sudah diinovasikan oleh Bonda. Jadi Kara mau rasa. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Rasanya lemak, ada pedas, masa-masanya semua cukup. Dengan sayur kacangnya tu, dia macam terasa ada sedikit rangup. Alhamdulillah, dengan inovasi yang telah dibuat oleh Bonda Somjan, habis kita boleh cuba resepi yang ni. Memang sedap. Okay. Kemudian seterusnya Bonda. Yang kedua, Kara boleh merasa bubur jelita. Bubur jelita. Okay. Bubur jelita yang ada lain daripada yang lainnya. Buburnya. Apa ni Bonda? Gabungan dengan kelapa muda, pisang, cendol pandan. Ada cendol lagi tadi. Kurma. Bismillahirrahmanirrahim. Kara mau rasa bubur jelita. First time ada kelapa dalamnya, okey. Bismillahirrahmanirrahim.
Bunda, Alhamdulillah. apa nih rahsianya? Rahsianya masak dengan Masak dengan ikhlas. Okey. Revolusi Rasa akan terus membawakan kepada bis kita ke pelbagaian cita rasa dan resepi dari pelbagai budaya dan dengan cara yang berinovasi dan mudah penyajiannya tanpa mengubah atau menukar rasa asli masakan tersebut. Revolusi Rasa, inovasi cita rasa kita ni. Saya Kara Kartini. dan saya Bonda Sonjang. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.